Assalamualaikum, salam diucap. Sekarang kami meminta hormat kepada tuan-tuanku yang terhormat. Sadunan hadir pada ini tampil mohon salam diucap. Ini jamuan asal balik asal bertamu juga ujian Silaturahim nak boleh bajawe kesucian hati nak boleh balik Joko Santano dari Silawe. Balun lepas masuk kerapik di dalam pelajaran. Balun selamat atau sekolah. Balun tamat janganlah tolak kesalah caci. Walaupun saya karena kami baru mendapat. Oh inilah lagi nambah pipata upamu biari nasib yang semalam. Anak jadi cukup balun lancar dicukup juga sabanta sabintar kawan malah peka payah silawat kami adolah bisa. Kamu bersama dia tibanda air nyuam diam di mata rangka di baca lalu di bangku tak bisa. Oh sabu lagi kasih dana peku nyumudo kadang joget. Anda menyaksikan acara jurito atau silawat. Oh silawat dulang pada ini sampai antara kami yang berambil Sinar Malaya maju bunga tangkai kala samurape tetapi de bunga sinar Malaya malam-malam sange buat adola buta dape. suara lapar olah babuni belek lai di tubuh lama langit-langit dalam seribu rupai jual kasungwe yang jangan lah diupi dengan bismillah
Ngeka aduh deka bapak ladenyo erwe demikian ampulo kita oh deka bagola bado kola wadenana dodi isiko ya Allah
nana paha puidoso suci wa kana la katigo dengan itu kadima kini marilah kami aku anak bayi barat kajo Sulaiman bangsa curido kami jangan pengajian nanti ara ala kato kato Memang benti yang saya janji Oh neko iyo nane izin lama itu lai agamu gitu Suruh lanjut segala di mana di dalam Koriko pengajian di kandinan Badiono
Di dalam lautan lebar menjadi sinar Maria masih hujan muji sampai kemudian hari itu dalam beriman mati suci itu permintaan daripada kami sinar malayang lain murang bari oleh sebagai oleh sambulan yaitu nabungan desa tangkai napar tamu yo desa kali walau di kadai walau di toko walau mabadi gulo gulo beliau rokonan naji samsu atau lade malboro adonan tanah makan sate walau makanan denyo bakso sedang iyo makan
nala iyo bamulo Oya iburan desatan kai mulo mulo bertamu Oh dari sinar ada malaya iyo naganu Sahabat iyo nan ketamuno iyo di alam lagi minangku Malo iyo nan tidak datang Kiyo kamaran lapihau Karayo ajari malam kini iyo nan sanginan debajasu Oh dengan karena panitia adukan dia oleh-olehnya memang nado laka malelang manuri kabana jobari itu Baru baru koyo sigana yang nanti kadang kapalo de nyuruto Dena jo adola deno kuwe nana saga tangla de banno to Oh dengan orang telah uang saraju yo nambahelo Kaun konan niola pembangunan nio masjidlah denyo gitu Nanti yo balong-balomba menuju yo jalanan kasarugo Tepatan denyo kulo di hari yang pila kapuaso Oh karano iyo nande musaji yo de kanan nadola de nyoyu Memang nadola terbengkalai Yo de nande batanan de jomato Begitu iola denyo bana manurui kabanan jobarito Oh de nayo hasila de nyokini untuk pembangun musaji gitu Mari balomba-lomba Menuju yo jalanan kasarugo Yo itu lawe jaga Dari yo kabinan lebadu Yo koreklah denyo kami memang kan sudah iola nyato Oh dengan sudah nana hiburan di hadapan kita dan bebasamu Baru pola iola nabi nonton lai batu ado bamudo Aku nanti si anak-anak nan unyil rambai namu Kalau kandanan tuo pengajian naga tarasu Oh kalau dengan mudo-mudo lah sansai ramanan seru-seru Balai iola de kandanyo unyil jo tapi nonang leleng kapalo Tapi sabadunan gano kami memberi hiburan lagi mungkul kami akan baramohon kapado ionan tuo Oh jangan dionan baik kopi nontonan salayo de tarimu Mahalunan iolan kisiko bapak haji banyak rupojo Oh dengan itulah dewe dari yo kami nande badu Oh dari sini melayang ikola dengannya Oh mari kami bari kasabatan la jodoh Irama orang Jambi irama orang Muarubungo Kira mau orang kerinci walau muarungo Ia bariaga sikit iyo sapatanan rejodu Ia malanyo ini memang gak sadia maribo-ibo Ayo nadi Jambi tak nila kisahnya tuh Karena denyo irama ado bananan juritonyo Ado seorang jantunan tinggal di tapila denyo rimbo Baliola de parana Baliola di sano Ampela de ananyo Iyo nanti no de tino sajo Tiap nanti itu Balain-lain de kandanyo Kalau nan bagian tuh minta kuliah dulu minta de kuliah iyo dengan langkah khairo anak nomor dua
ayo bukan jadi juho balainan kandanyo anak terakhir beliau nantu Nan baliau musuh memang gak lanjut dekananyo iyo tiyo manani oma minta apa baru itu randanyo bana amak kamarilah denyo bedo aku ditinggal ayahnya emak ditinggal bapak itu di tengah dusun rumah lampu indah baginya hidup di tengah dusun cuma lampu indah baginya pagi turun ke ladang siang pergi ke sawah malam mata merewang rumah terkenal di masuk susah malam mata merewang tanya sabar soleh kepada Tuhan tambahkan hati kami menjelang anak gedang rumah minta ulala rezeki menjelang anak gedang amamu gak dapat lagi karena dengan benar dari lapadu kami irama denyo ini irama memang orang jambi kami nanda memberi diskukonan segala dengan rami keinginan kami tuku ada irama gak sedih-sedih irama lenyo dangdut iyo nanakan kami beri pasanang melahati iyo napi nonton lain nanarami jangan dari buran dari kami nambadu dari sinaran malayang denan orang labayiraku irama dan juga rumah irama pujo karajo nanti lain mudinyo irama dangdut iko namonyo iko peringatan untuk tua-tua apabila anda mau awet muda obatnya usahakan selalu gembira pun uang tak punya kalau perlu banyak-banyaklah tertawa tetapi jangan seperti orang gila dan dadarang dan dadarang dan dadarang dan dadarang dan dadarang dan dadarang bagi yang sudah tumbuh uban di kepala walau sudah tua coba beristri muda bagi yang sudah tak bergigi lagi pasang gigi palsu walaupun giginya wira kalau mau mendengar nasihat saya pasti anda akan melihat hasilnya 10 tahun lebih muda dari usia anda semula apabila anda mau awet muda coba lakukan kami punya bicara dan dadarang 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 bagi yang sudah tumbuh uban
tempat kau meminta bukan pula dukun tempat kau menyembah bukan tempat memohon doa tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu doa yang terangkan doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan ridho ilahi karena ridhonya murka ilahi karena murkanya bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah pada ibumu bila kau sayang pada binimu lebih sayanglah pada ibumu bukannya gunung tempat kau meminta bukan lautan tempat kau memuja bukan tempat kau menyibah bukan kuburan tempat kau memohon doa panjang lebar ninyo ko maleo kenapa gitu pun talai sakadar lakapaguno Kalau sasudai ko acara ala nasadio memang iyo panitia menyampaikanlah hasratnya tolonglah sambung ala sasudai ko sasudah malelang laikan jadi duo tio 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 kan jadi duo ibarat bajalan ala jawara sonyo ibarat baladan ala wetaran banyo jauh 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 taran banyo Nako pandela datang nako litai la taraso litai la taraso Onan mari dikandakan oleh karekan kita onan karekan kita ganti lai manambang curi tu dengan sekali di sinar sekali di situ bani babale biaso biaso dia dada biaso di limbago tiu wiu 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 di limbago iyo akan lainan salah pusaku nalamu Banyak bahkan lain obasi yo lai badan layu Pinang sahabat alayu apa-apa itu ma arangnya indah badau musim padilo la padilo Hani kabagu wala sana bagu mo ina Sakali balu musim padilo la padilo Hani kabagu wala sana bagu mo ina Sakali balu Musuh hati alang kabalang ala kata babutir musim padimi Kamala itu ila kamala numpang Padalare kabani la kamai Hai itu ila kamala numpang alore la dinagari Pinang sahabat alayu apa-apa itu ma arangnya indah badau musim padilo padilo Hai kabagu wala sana bagu mo ina Anay sakali balu musim Pabilo pabilo Hai kabagu wala sana mo ina laisa kalibalo Aromala ko kadaw na siri Buliana asamo masu acara no Pagkolay kasi Hai kabala bila sana oy Dati man mananto lagi ujung gumo Kolai kasih Hai kabala bila sana Dati man janto lagi ujung gumo
bini Madang aju itu tadapi ทั้งหัว